Marga Tindaon, patupa damang gondang tobu-tobu i. Patupa damang gondang tobu-tobu. Gabe, gabe. Ito na burju. Dison hami nunga ro, ima hulahulamuna, rap dohot angka tulangmuna. Mandapothon hamuna dison, rap dohot inanta soripada, suang songon i tahe sude rombongannami nang natuatua ni huta. Tung las rohanami dapothon hamu, songon i na huboan hami, marhite hutihunti ni angka inanta soripada, marhite boras pir, asa pir ma inang pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju nang dalan ni pansamotan. Asa dohonon ni natuatua, sasisi gompa ma golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na huboan hami, ima hutihunti ni angka dainang, sai godang ma pinasuna. Di adat di uhum, na pinungka ni ompunta. Ala ma huboan hami son ima boras pir. Asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta lujuluju nang. Ima tutu. Amangborunami, laenami, ibotonami. Nunga tutu ro hami tu tongatonga ni bagasmuna, ima di gokhon dohot joujoumuna. Hubereng hami tiar dohot panailingmuna, jala tongtong di bagas hahipason do hamu dapot hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, na tapangido pada tingki on, ima di na laho manjalo pangadetion pahompunami sian hulahulamuna, sai anggiat ma Tuhanta manahaphon. Jala Tuhanta tong mangiring-iring denggan ni nasida. Jala dilehon nasida dos ni tahi. I do tarpaima sian nasida. Nuaeng pe di haroroanami amangboru. Boan hami do tutu, i ma songon siluanami, i ma horas pir. Songon didok natua-tua, pir ma pongkinna, bahul-bahul pansalongan. Sai pir ma tondimuna pamoruonnami, sai ilu-ilu ma tongtong pangamuan. Patutu. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga tapasahat pada tingki on, paradaton di na tupa ni ompunta na parjolo-jolo tubu i. Sai anggiat ma Tuhanta tongtong manggomgomi saluhutna hita na pungu pada tingki on. Botima. I do. Asa taboto laho mangalusi, ingkon tong do berengon na binuan ni raja ni hula-hula niba. Las mauliate ma di hamuna saluhutna raja i hula-hulanami, bona ni arinami, bona tulangnami, tulangnami, tulang partogi dohot hula-hula na marhahamaranggi. Tarlumobi sahali di sangapmuna raja i hula-hulanami marga Tindaon. Rajanami, las situtu rohanami didok sahat hamuna di pogu ni alamannami, di bagasan ombas partingkian on. Las rohanami ala sehat do hamu huida hami. Borhat sian ganup angka ingananmuna be, dipasu-pasu Tuhan pardalananmuna tulang na basa, na tulang na burju. Rajanami, diboan hamuna dison natua-tua na mandokkon pir ma inna pongkir, bahul-bahul ma inna gabe pansalongan. Sai pir ma tutu tondinami pamoruonmuna, dipasahat Tuhan ma luju-luju ma dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Rajanami, maradu sude hamuna hudokkon hami. Nunga dison tutu dengke huida hami. Ianggo hata ni dengke, annon ma ra na laho alusan hatahonon ni raja i. Antong molo songon i rajanami, sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas di hita saluhutna rajanami. Anggiat ma Tuhanta ma na mandongani hita. Sidok boti, gabe jala horas hita saluhutna, botima.